Hello and welcome to Prudent Media News. First, a look at the top stories. RSS says Parrikar's pickle controversy will not affect his prospects of BJP's top post offer. RSS for the first time agrees that Parrikar's name is under consideration. JMFC Madgaon rejects application filed by Mickey Pacheco asking dismissal of case filed by Sara. Order on Mickey's anticipatory bail on Thursday. Protest still on. Youth Congress now plans to undertake a statewide signature campaign against the HSRP. Musli Power Churchill brothers get warm welcome at Daboli Airport. Goan fans meet IFA and Durand Cup winning heroes. And Bhakti Kulkarni makes it 5 out of 5, takes sole lead at National Junior Chess Tournament in Chennai. Now the news in detail. RSS has said that pickle controversy of Manohar Parrikar will not affect his prospects as a contender for BJP's top post. Senior RSS leader Ratnakar Lele for the first time has agreed that Parrikar's name is under consideration for BJP's national president's post. Political analysts too feel that controversy will not take the offer away from Parrikar. Parrikar's pickle comments has raised a row in national media and certain sections within the BJP. But within 24 hours of the controversy, RSS has clarified that the controversy will not affect Parrikar's prospects as the national president of BJP. Senior RSS leader Ratnakar Lele has also admitted that the Parrikar's name is considered for the post. पण बाकीच्या अनेक गजाली अध्यक्ष याच्या खातीर असतात त्यामुळे अशा पद्धतीन विचारे काय लावना अजूनही ते फायनल झाला आणि कितें अशें कांयच ना पण या किंवा जे कितें झाला की कॉन्ट्रोवर्सी निर्माण जी केल्या ताका लागून कितें तरी त्याचेर फरक पडटलो अशें काय म्हाका जर जावपाचो आसत जाल्यार फरक पडटलो अशें म्हाका दिसना. BJP State President Shripad Naik cleared that the pickle controversy will not affect Parrikar's candidature for the BJP top post. ना जर नाव असलें जाल्यार ही कॉन्ट्रोवर्सी कारण आमचे लिडरशीप जे आहा ती समजूतदार आसा तांकां मनशाचें पारख आसा इतले वर्सां आमी बरोबर काम केल्लें आसा तांणी आमकां आमच्या बोटाक धरून आमकां हे सगळे गोश्टी शिकयल्ले आसात ह्या मनशाक आनी आमच्या संदर्भान खंय तरी सेकंड कॅडर जो आता ह्या संदर्भात कितें आनी काय परते सांगपाची कशी गरज पडची ना ह्या मॅटरा लागून ताजे कांयच परिणाम जावपाचो ना जर तें आसा जाल्यार निश्चितपणे तें जशें कितें नांव येतलें त्या पद्दतीन ताजे निश्चितपणे विचार जातलो. Editor of Navprabha, Paresh Prabhu termed the national media houses as acting in haste and unnecessarily sensationalizing the news. हो सध्या जो कितें कॉन्ट्रोवर्सी जी जाल्ली आसा ही मिडियाच्या अति उत्साहाक लागून जाल्ली आसा खंय तरी ट्विस्ट केल्ल्या हाच्या कारणां खातीर हें जाल्लें आसा तर हाचो तांच्या प्रत्यक्ष निवडीचेर परिणाम जायत अशें म्हाका दिसना. निवड करतना अनेक फॅक्टर्स तांकां विचारान घेवचे पडटले. एक म्हणजे सगळ्या देशाक तो आपलो दिसपा जाय अशे तरेचो एक नेतृत्व अशे तरेचो एक नेतो तांकां निवडचो पडटलो आनी प्रादेशीक नेतो आनी राष्ट्रीय नेतो हातूंत फरक आसता. फाल्यां पर्रीकरांनी जर ही जबाबदारी घेतली तांकां स्वताच्या व्यक्तिमत्वान खूब बदल घडोवन हाडचे पडटले. स्वताच्या व्यक्तिमत्वान एक राष्ट्रीय स्तरावयलो नेतो म्हणून स्वताक डेव्हलप करचे पडटले आनी तांचे कांय जे मर्यादा आसात त्यो पयस करच्यो पडटल्यो अशें म्हाका दिसता. Editor-in-Chief of Prudent Media Sandesh Prabhudesai senses a green signal from RSS to Parrikar for giving his views on LK Advani openly. The main issue is elsewhere and that issue is about the statements which he made about Advani that he has to retire, which is a sort of a policy statement, and dusri that if offer comes then I am open to give a thought to it. ही ताणी स्वताक जावन आपण तयार आसा म्हणून सांगिल्ली. ह्यो दोन ज्यो आसात त्यो स्टेटमेंट्स इस्पेशली which come from a person who belongs and he says he is a proud स्वयंसेवक of राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हांगा धोरणात्मक अशी कितें तरी ताका ग्रीन सिग्नल आसले शिवाय तो ही स्टेटमेंट करतशी दिसना. ताका ताचे परिणाम पुरेपूर खबर आसात आनी त्या हातूंतल्यान म्हाका दिसता की म्हजी एक पॉलिटिकल रिडींग ह्या बाबतींत की ह्या कॉन्ट्रोवर्सीक लागून ताचे प्रोस्पेक्ट जर आसा जायत जाल्यार ताचेर कितें परिणाम जातलो. A reporter from Panji, Laukik Shilkar, with video journalist Sunny Narvekar for Prudent Media. The application filed by Mickey Pacheco asking to dismiss the domestic violence case filed by Sara Pacheco is rejected by JMFC Madgaon. Now the case will continue with the original petition.
Similarly, the order on the anticipatory bail application filed by Mickey in extortion case against Mickey is reserved for Thursday. Sara Pacheco had filed a domestic violence case against Mickey. The hearing of the same was held at JMFC court at Madgaon. In this case, the application filed by Mickey Pacheco asking to dismiss the case filed against him was rejected. ॲडव्होकेट श्रीकांत नाईक जे मिकी पाशेकरचे ॲडव्होकेट ताणें एक एप्लिकेशन फायल केल्लें की 2004 हो वायलन्स जाल्ली कारणान डॉमेस्टीक वायलन्स एक्टा अंडर तो बसना आनीक त्या खातीर ही केस म्हळ्यार टोटली कंप्लेन डिसमीस करची म्हणून हाजेर आर्ग्युमेंट जाल्लें. आज ऑर्डर आशिल्ली ती ऑर्डर तांचे अगेन्स्ट जाली आनी आमची फेवर जाली, सराची फेवर जाली ऑर्डर, ताजें एप्लिकेशन डिसमीस जालें. तातूंत ऑर्डरीक जजान बरयलां की डॉमेस्टीक वायलन्स एक्ट म्हणटा फकत फिजिकल वायलन्साचेर न्ही, तो इमोशनल वायलन्स, वर्बल वायलन्स, सेक्शुअल वायलन्स सगळें तातूंत इन्क्लूड जाता. जरी ती 2004 वर्सा साकून बरोबर रावना तरी सुद्दां तें क्लियर आसा की तांचो डायवोर्स पेंडींग आसा, म्हळ्यार तांचें रिलेशन तुटलें. त्या खातीर डॉमेस्टीक रिलेशन अजुनूय कंटिन्यू आसा. आनी तेणें म्हणलां की इन्क्वायरी कंडक्ट केले शिवाय ही केस सद्याक कंप्लेन डिसमीस करप सारकी न्ही. म्हणटा तेणें म्हणलां की इन्क्वायरी पयलीं कंडक्ट जावनी आनी मागीर फायनली इन्क्वायरी कंडक्ट जातकीर कितें म्हणटा फेर रिजल्ट डिक्लेअर जावनी म्हणून. The hearing on the anticipatory bail application in an extortion case against Tourism Minister Mickey Pacheco was held at Additional Session Court at Madgaon on Wednesday. Judge has reserved the order for Thursday. Crime Branch had registered an extortion case against Tourism Minister Mickey Pacheco. Mickey, fearing arrest, had filed for anticipatory bail. The advocate of Mickey Pacheco, Shrikant Naik, claimed political involvement in this case. Since matter is sub judice, order is tomorrow, I will not be able to give any comments. I'm very sorry. But only I say that you all know that it is a game against an applicant. That is Mickey Pacheco. That's what I can say. This is only a game against him and political vendetta, nothing else. A reporter from Madgaon, Samir Bhatt. The Youth Congress has planned 2 programs in next few days to carry forward their movement against the high security registration plates. After temporarily suspending their band, the Youth Congress has now planned statewide signature campaign against the HSRP on 25th of September. The Youth Congress has planned to undertake a statewide signature campaign. President of Youth Congress Sankalp Amonkar said that the campaign will be held on 25th September and the members of the Youth Congress will go to people asking them to sign the memorandum against the high security registration plates. फर्स्ट प्रोग्राम म्हणल्यार आमी फ्रायडे 25 तारखेक आमी एक सिग्नेचर कॅम्पेनिंग स्टार्ट केलेलें आसा. हे सिग्नेचर कॅम्पेनिंग आमचे ऑल गोवा सिग्नेचर कॅम्पेनिंग आमी स्टार्ट केलेलें आसा. ते अगेन्स्ट आमचे हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटाच्या विरोधात आमी लोकां कडेन वयतले, आख्खे गोंयभर लोकां कडेन वयतले, आमचे यूथ काँग्रेसीचे भुरगे वयतले आनी तांकां रिक्वेस्ट करतले की तुमी जर हे नंबर प्लेटाच्या विरुद्ध आसा जाल्यार तुमचें नांव आनी एक सायन मारून आमकां दिया म्हणून. अशें आमी एक दिसाचो तो प्रोग्राम आसतलो सिग्नेचर कॅम्पेनिंग, जो शुक्रार दीस आमचो सकाळचो स्टार्ट जातलो, सांजचो काबार जातलो. आनी ह्या एक दिसा भितर आमी टार्गेट दवरलेलो आसा की 1 लाख सिग्नेचर आमी लोकांची कलेक्ट करपाचो. आनी ही सिग्नेचर तेज्या वयर आमचो मेमोरंडम यूथ काँग्रेसीचे आमचे डिमांड जे आसा ते डिमांड्स घालून आमी 29 तारखेक ऑन 29 जे आमचे चीफ सेक्रेटरी वांगडा मिटींग आसा तेन्ना आमी आमचे डिमांड वीथ द पीपल ओपोजींग इट ते आमी तेजे कडेन व्हरून दितले तेजे कडेन चीफ सेक्रेटरी कडेन. Amonkar also said that the Youth Congress plans to have monitoring committees at Madgaon, Vasco, Kepe, Panji, Mapsa and Bicholi that will monitor whether the government is making the HSRP compulsory or not. तशेंच तेजे भितर आमी एक सेकंड प्रोग्राम घेतलेलो आसा जो मंडेच्यान स्टार्ट जातलो 28th. तो प्रोग्राम आसा की आमी एक मॉनिटरींग कमिटी केलेली आसा जो हे जे कंपल्सन गव्हर्मेंट करता काय ना, RTO डिपार्टमेंटान हे कंपल्सरी करता काय ना, सो हे चॅक करपाक लागून आमी आमची एक यूथ काँग्रेसीची टीम काडलेली आसा. सगळे आमचे जे भितर डिपार्टमेंटान आमचे सगळे कडेन जी ऑफिसां आसा RTOची ती वास्को जावं, मारगांव जावं, केपें जावं, पेंजी, म्हापसा, बिचोली अशी हे सगळे डिफरंट प्लेसीचेर जी ऑफिस आसा ट्रान्सपोर्ट ऑफिसर तांकां आमी इनचार्जीस म्हणून केल्लेले आसा. मारगांवाक आमचे एडवोकेट प्रतिमा कुटिनो इनचार्ज आसतले, वास्को सुनील पैंगीणकर,